Mo malobeng ke kopane le mootlana. Le santse le metsi le santse le ka ojo. Fela na mpotsa potso e kgoba maikutlo. A re, Malome, goreng go tshwanetse go nna jang? ke a re o ra jang ke atlegile. O bua ka eng? A re, Modimo o tshotse mme o dirile gore ke seka ka mmona kgotsa ke seka ka mo founela. ke a re ke atlegile wena fa nka be go kgonega. O ne o tlile gore a mmaa gore. Ke ne ke tlile go mmolelela gotlhe jaaka A re ke makala ke santse ke lela ke lebile senepe. Ke makala ke santse ke bona ke sia ga go e nyamela mo khuti. Ke makala ke santse ke go tlhoafalela. Ke makala fa ke go gopola ke ntsha maikutlo phatlalatsa. Ke thuba sa ngwana selelo ke huduega maikutlo. A re mme go dilo di le dintsi tse ke batlang go go tlotlela tsona. Go dilo di le dintsi tse di tlhokang botlhale jwa phala. A re ka kgodiso ya me se go mpha dijo le diaparo fela. Ba re ke atlegile mosima wa matlhaela thupana se ileng seabe se ile lesilo ke moselateng. A re ke a itse o tlhoka gore mme ke na le go ketefalelwa ke botshelo. Ke na le go nagana gore fa tshelo wa mphuralela. Ke na le go nagana gore goreng rarana a sa tseye nna bogolo. Ke na le go nagana gore goreng ke ne ke sa go sale morago. Gompieno ke tsweletse dithuto o seo. Gompieno ke simolola go dira o seo. Sejanaga sa me sa ntlha ga o se bone. Bana ke ba tlhokile go utlwa lentswe la gago. Go bona molemo wa gago. Godimo le tlhokile mogala wa letheka. Godimo go tlhokile go romelwa makwalo. Fela ke a itse wa bona. Ke a itse wa ntshireletsa. Ke a itse ka gongwe re tla kopana gape. A re mma ke a go rata. Mma o a bona. Ke mogote wa poko. A re motsotso le mme.